Já, gesti mínir að þessu sinni eru framsóknar, skvísurnar, Sveinbjörg og Guðfinna. Þetta er rétt að vona að það kom ekki hérna alveg á skallanum, sko, dauðadrukknar eða... Býtum við? Nei. Ertu út í þessu þarna? Ég er í fyrsta sæti, fá að sæti hérna. Það er alveg settist núna yfir. Gaman að sjá okkur og velkomnar í þáttinn. Takk. Byrjum á þér, Sveinbjörg, það kostar 6 milljónir að reka friðarsúluna. Veistu hvað kostar að reka þig í Reykjavíkurborg? Bara að tala með einhverjum 9 milljónir, já. Já, það er svolítið mikill peningur. Fyrstu það? Alltaf mikill peningur fyrir svona konu. Krónu vel leitt. Það er annan heldur kannski að segja eins og friðarsúlu sem að lýsir hérna og leyfir okkur ekki sjá stjörnurnar eins og himninn og veturnar. Konan er eins og 5 friðarsúlur. Já, ég ekki dómbar það, en hraðahindrunir og gangbrautir, þetta eru ólík fyrirbæri. Já, finnst þér það ekki? Þú virðist ekki sjá það kannski. Ég bara hef áhyggjur af því að blessu börnin átti sig ekki á hvað er hvað. Blessu börnin? Já, blessu börnin. Og svo er ég að reyna að leiðbeina þeim yfir hérna með handahreyfingum. En það tengir samt ekki verðmætinu, þú voru átt á því að ekki verið mitt. Nei, við skulum bara, heyrðu, ég ætla ekki að bjóða okkur. Getum við fengið hérna 5-faldan íslenska brennivín í mulið ís með reglum og röri? Með brennivín á heilanum eða hvað er í gangi hérna? Já, ég bara hvorki brennivín í búðir, né brennivín í ríkisreikningsstofnun, bara burt með þetta. Ég hristum á brennivínið alveg. En verðmætin, við erum að tala þau líka. Og í ljósi þess líka Guðfinna, finnst þér gott að búa í gámum? Mest æði. Það er æðislegt. Bara pallur fyrir framan, pottur, gervihnattadiskur, þakinu, æði. Ég meina tala það að þú ert að vinna fyrir kallinn, þú gerir ekkert annað vinna fyrir kallinn í Reykjavíkurborg. Ég meina, er það ekki alltaf þannig? Er það ekki við konurnar sem vinnum og kallarnir eru heima? Er það ekki það? En það er ekki það sem skiptir mestu máli. Þetta er jafnrétt á orði og jafnrétt á borði. Hún vinnur fyrir kallinn sinn og við pössum það að þessi ný verðmöt sem er að höfð við leiðilegis á Reykjavík. Í öllum gamanhúsum. Innilega þakkir fyrir komuna, virkilega gaman að fá okkur. En við viljum enda þetta á Ilmi Kristjánsdóttur. Taka barnið sitt út úr bílnum sínum, verið þið sæl.